Siamai, sut ydych chi? Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Heddiw, fan yma, rydym mynd i arloesi neu achwilio sut i gyfandrefnu ffeiliau cod tarddiad imiwn yn iaith rhaglenni Go. Ar y sgrin fan yma, os ydym ni'n rhedeg y gorchymyn yn y Saesnig tri neu coeden, fel hyn, mae'n yn arddangos yr holl cangynnau o'r gefnrefn ffeiliau a'r bygellau dan yr bygell cyfredol, sef Dysgu Go, ac ar y foment mae yna dim ond y ddoi ffeil, sef dimin hello.go ac hefyd mae'r ffeil testyn gyda'r enw yn yr Saesnig ar braw ffeil.txt. Felly nawr, os ydyn yn agor yr cod tarddiad, sef yr ffeil dim un hello byd fel hyn. Felly dyma'r cod tarddiad oddi wrth yr fideo olaf, sef y ffwtiant prif yn Saesnig, lle mae'r bob un cymwysiad neu'r hywythredadwy yn cael ei dechrau, ac fel ydych chi'n gweld ar y llinell deg, mae'n allbynnu yr brawddeg neu'r ymadrodd hello byd, ac wedyn mae'n ysgrifennu y brawddeg gwahanol hello byd unwaith eto imiwn yn yr ffeil gyda'r enw Saesnig ar gyfer ar braw ffeil.txt, ac wedyn mae'n darllen oddi wrth y ffeil ac mae'n allbynnu yr un brawddeg ar y sgrin. Felly, beth rydyn ni'n gallu gwneud yn nawr yw i tynnu yr swyddogaeth hon allan o'r ffeil hwn, sef y pwynt dechreuad ar gyfer yr holl cymwysiad, sef yr ffwthiant Saesnig prif, ac rydyn ni'n gallu ei gosod imiwn yn yr pecyn allanol arall, sydd yn ei alwyd oddi wrth yr ffeil yma. Wedyn, sut i wneud hyn, sut i creu pecyn neu llyfrgell cod allanol yn yr iaith rhaglenni Go. Wel, yn gyntaf mae angen i ni i benodi rhyw fath o'r gwreddyn neu'r pegell greddyn ar gyfer y holl cymwysiad sydd yn dechrau oddi wrth yr ffeil hwn, sydd yn cynnwys y ffwthiant Saesnig prif. Felly, mae'r ffeil hwn y pwynt dechreuad ar gyfer y holl cymwysiad, ac mae'r pegell hon yr pegell gwreddyn ar gyfer yr holl cymwysiad hefyd. Os ydyn ni'n eisiau i gynnwys y pecynau allanol imiwn yn yr ffeil fan yma, mae angen i ni i cynnwys nhw fel pecynau yn yr is gangynnau i'r prif gangen fan yma, sef y greddyn. Enghraifft, nawr os ydyn ni'n rhedeg y gorchymyn fan yma ar gyfer Go i Go, ac wedyn gwaglau, ac wedyn MOD ar gyfer yr meddolyn, neu yn y Saesnig modiwl, ac wedyn os ydyn yn arbenigo yr diwisiad i gychwyneddio, sef init, fel hwn, ac wedyn os ydyn ni'n pwyso ar y botwm dyddiad. Felly nawr mae'n dweud ddim yn gallu darganfod y llwybr ar gyfer y moddolyn ar gyfer yr pegell tarddiad, sef blaenslais catref, blaenslais 1, blaenslais Dysgu Go. Felly mae angen i ni i arbenigo yr cyferiad o'r pegell greddyn, ac wedyn yn isod iddi hi, mae angen i ni i arbenigo yr enw'r o pecyn, ac yn yr ymateb oddi wrth y gorchymyn Go, mae'n rhoi yr enghraifft o'r defnyddiad, sef mae angen i ni i yn gyntaf dechrau gyda'r gorchymyn Go, ac wedyn gwaglau, ac wedyn mod ar gyfer yr meddolyn, ac wedyn init ar gyfer cychwyneddio, ac wedyn cyferiad o'r pegell greddyn, ac wedyn yr enw'r o'r is pegell, sydd yr unbeth fel yr enw'r o pecyn. Felly, ar gyfer hyn, rydyn yn gallu, enghraifft, rhoi y cyferiad o'r pegell greddyn i fod enghraifft rhywbeth fel enghraifft.com, ac wedyn
yn isod iddi hi, rydyn ni'n gallu creu yr is-gangen neu is-pegell gyda'r enw o pecyn, sef rhywbeth fel pecyn 1 fel hyn. Go, ac wedyn mod, ac wedyn init, ac wedyn yr cyfeiriad o'r pregell grefyn, sef y pregell cyfredin ar gyfer yr ffeil fan yma, sydd yr prif ffeil sydd yn cynnwys yr ffwythiant yn y Saesnig prif ar gyfer y cymwysiad, ac wedyn y blaen slais, ac wedyn rydyn ni'n gallu creu gyntaf pecyn gyda'r enw pecyn 1 fel hyn. A dyna ni. Nawr, os ydyn yn rhestru cymwysiad o'r pregell, neu os ydyn yn rhedeg y cremyn yn y Saesnig coeden, fel hyn, na mae gyda ni y ffeil newydd gyda'r enw go.mod. Nawr, os ydyn yn edrych yno fe, mae'n cynnwys yn gyntaf y llinell gyda'r meddolyn sydd yn cael ei penodwyd i fod gyda'r gyfeiriad enghraifft.com, ac wedyn blaen slais, ac wedyn pecyn 1, ac wedyn ar trydydd llinell mae'n dweud mae'r trotigaeth o'r meddalwedd Go yn 1.15. Felly mae'r cyfeiriad sef enghraifft.com yn hollol ffug. Nid ydw i y perchennog o'r leoliad hwn ar yr rhyngryd, ond rydyn ni ddim yn defnyddio rhyw fath o'r cyfeiriad yn cyfamserol ar gyfer y datblygiad o'r pecynnau allanol. Os yma gyda ni rhyw fath o'r cyfeiriad go iawn ar y rhyngryd, rydyn ni'n gallu defnyddio hynny. Os enghraifft mae gyda ni rhyw fath o'r cadwfa ar y rhyngryd, fel yn rhywle fel GitHub neu GitLab, rydyn ni'n gallu defnyddio hynny hefyd. Ond ar y foment mae'r cyfeiriad ffug, sef enghraifft.com, yn ddigonol. Felly nawr, beth rydyn ni'n gallu gwneud yw i dychwelyd i'r ffeil o'r blaen fel hyn, ac nawr rydyn ni'n gallu mewnbynnu y llinell i fewnforio oddi wrth yr enghraifft.com, ac wedyn pecyn 1 fel hyn, ac wedyn rydyn ni'n gallu gwneud rhywbeth fel i galw ar gwrthrych pecyn 1 rhyw fath o ffwythiant fel enghraifft gwneud hyn fel hyn, ac nawr rydyn ni'n gallu tynnu mas y llinellau allan o'r ffeil fan yma, ac yn ei gosod i mewn yn yr ffeil newydd ar gyfer yr gwrthrych neu yr pecyn 1. Dwi'n defnyddio yr ffeil obaf fel ffeil cyfamserol. Nawr, os ydyn ni'n ymadael allan o'r ffeil hwn, ac nawr, os ydyn ni'n yn creu yr is-pregell gyda'r enw, yr un gyda'r enw'r o'r pecyn, sef pecyn 1, ac nawr, os ydyn ni'n morlio yno fe, ac wedyn rydyn ni'n gallu galw yr ffeil hwn pecyn 1.go, ac wedyn union yno fe mae angen i ni i benodi yr enw'r o'r pecyn, sef mae'n galw pecyn 1
ac wedyn rydyn yn gallu parhau gyda'r datblygiad o'r cod hwn trwy'r ysgrifennu yr ffwrthiant gwneud hyn, fel hyn, sydd yn cynnwys yr un llinellau fel o blaen oedd wedi ei tynnu mas oddi wrth y ffeil olaf. Fel hyn. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r plegell yn uchod, ac nawr, os ydyn yn rhedeg y gorchmyn fel o'r blaen, sef hello byd, .go, mae gyda ni neges gwach fan yma. Felly mae'r neges hwn yn dweud ni chaniateir yr mewnforio o'r cylchdroi sydd yn arddegau mae'n ymgeisio i mewnforio yr holl gymwysiad o'r plegell. Felly ar gyfer hyn mae angen i ni i addasu y cod dadiad yn ychydig os ydyn yn dychwelyd yn ôl i'r dim un hello byd .go fel hyn. Felly mae angen i ni i penodi yr is pecyn i mewn yn y plegell pecyn un fel hyn. Nawr os ydyn yn hyb y ffeil ac wedyn nawr os ydyn yn unwaith eto yn rhedeg yr un gorchymyn. Nawr mae gyda ni yr negesion gwallt sy'n dweud mae angen i ni i ddefnyddio yr pecynnau OS ac hefyd EO util i mewn yn yr ffeil pecyn1.go. Felly ydyn yn gallu gwneud hyn trwy defnyddio yr feddalwedd VI fel hyn. Nawr mae angen i ni i mewnforio yr pecyn OS ac hefyd y pecyn EO /EO util. Nawr os ydyn yn ychydig y ffeil ac wedyn unwaith eto os ydyn yn rhedeg ar un gorchymyn o'r blaen. Nawr, mae'n dweud yn yr ffeil dim un hellobyd.go mae gyda ni yr llyfrgelloedd neu y pecynnau FMT OS ac hefyd EO /EO util nad ydyn nhw wedi ei defnyddio. Felly mae angen i ni i tynnu mas y rhain oddi wrth o'r ffeil fan yma i cadw y cod yn holl amser yn y feithlon ac nid yn defnyddio yr adnoddau pan nad ydyn nhw yn ei eisiau. Felly nawr os ydyn y cyb y ffeil ac unwaith eto yn ailrhedeg ar un gorchymyn ydyn yn gallu defnyddio y patrwm dim un seren fel hyn i cynrychioli yr gweddill o'r enw'r ffeil sef hellobyd.go. A dyna ni, nawr mae'r rhaglen yn gweithio. Mae gyda ni y gyntaf hello byd sydd yn cael ei allbennu yn syml oddi wrth yr ffwrthiant i argraffu y llinell. Ac wedyn mae gyda ni yr ail brawddeg hello byd unwaith eto sydd yn cael ei ysgrifennwyd i mewn yn y ffeil ac wedyn yn ei darllen oddi wrth y ffeil ac yn ei allbennu ar y sgrin. Nawr, os ydyn yn edrych unwaith eto ar y llinell 3 sef y datganiad i fewnforio yr pecyn 1, dwi'n yn meddwl mae'r hyn ar y foment yn edrych yn ychydig yn terslyd oherwydd mae gyda ni dau pecyn 1 sef y pecyn 1 gyntaf ar gyfer yr prif plegell sydd yn cynnwys yr ffeil codtadiad sydd yn cynnwys y ffwrthiant yn y Saesneg prif sef yr un fan yma sydd yn wirioneddol yr greddyn ar gyfer yr holl codtadiad ac wedyn yn islaw yn yr is cangen neu is plegell o dan o fe mae gyda ni
pecyn arall gyda'r enw pecyn 1. Felly, dwi'n meddwl mae'n gwell I alenwi cyferiad ar gyfer greddyn neu prif gwastatlen o'r cod ar y brig I fod rhywbeth fel greddyn sydd efallai yn ychydig yn fwy eglur ac wedyn nawr os ydyn yn mynd yn ôl i'r ffeil go.mod ac wedyn gwneud yr un peth fan yma I arwyddocau mae'r plegell gyfredol sef yr plegell y gwastatlen ar gyfer y greddyn ar y brig fel hyn. Nawr os ydyn yn rhedeg unwaith eto cymwysiad dyna ni mae'n dal yn gweithio. Nawr os ydyn eisiau I creu yr al becyn enghraifft os ydyn yn dod mewn i'r pegell pecyn 1 ac wedyn os ydyn yn golygu yr cortaddiad ac wedyn os ydyn eisiau I galw ar yr al pecyn gyda'r enw pecyn 2 ac wedyn I gwneud rhywbeth fel gwneud hyn unwaith eto fel hyn. Felly, ydyn nhw'n gallu mewn fforio fe trwy defnyddio dyganiad fel hyn, enghraifft.com// ac wedyn greddyn ac wedyn pecyn 2. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r pegell greddyn sef y greddyn ar gyfer y cortaddiad ac wedyn nawr os ydyn yn creu yr al pegell gyda'r enw pecyn 2 ac wedyn yno fe os ydyn yn creu y cortaddiad gyda'r ffeil enw pecyn2.go ac wedyn os ydyn yn mewnosod yr llinell I datganu y pecyn gyda'r enw pecyn 2 ac wedyn ar gyfer yr dyganiad ar gyfer mewnforio I mewnforio yr ffurfiodaeth neu llyfrgell ar gyfer y fformat neu ffurfiodaeth FMT ac wedyn nawr ydyn yn gallu gwneud yr ail ffwrthiant gyda'r un enw gwneud hyn fel hyn ac yno fe ydyn yn gallu mewnforio rhyw fath o neges fel shwmai pawb oddi wrth pecyn 2 fel hyn. Nawr os ydyn yn ychyb y ffeil fel hyn ac wedyn dychwelyd i'r pegell greddyn ac unwaith eto yn rhedeg yr un gorchymyn. Nawr mae'n gweithio. Yn gyntaf mae gyda ni hello byd oddi wrth yr pecyn 1 ac wedyn yr hello byd unwaith eto oddi wrth yr ffeil ac wedyn y trydydd shwmai pawb oddi wrth pecyn 2 mae hyn yn cael ei galwyd oddi wrth y pecyn 2 sydd yn cael ei galwyd oddi wrth y pecyn 1. Felly os ydyn ni'n rhedeg y gorchymyn coeden yn y Saesneg fel hyn ydyn ni'n gallu gweld mae'r ddau pecyn 1 a pecyn 2 ar yr un gwastatlen o bregell. Felly beth sy'n digwydd yw os ydyn yn edrych ar yr ffeil go.mod yn gyntaf ydyn yn datganu yr pegell greddyn gyda'r cyferiad enghraifft.com/greddyn ac wedyn ydyn yn cael ein hysbyswyd mae'r rhedegaidd o'r feddalwedd Go yn rhedegaidd 1.15. Nawr os ydyn yn edrych ar yr pwynt dechreuad o'r cymwysiad sef yr ffeil cortaddiad hello byd .go mae'r hyn yr ffeil cortaddiad prif gyda'r enw Saesneg prif ar gyfer y pecyn ac wedyn mae'r hyn yn
mewn forio o'r pecyn gyda'r cyfeiriad enghraifft.com /gredyn /pecyn 1 ac mae'n galw ar y ffwythiant gwneud hyn oddi wrth yr gothrych pecyn 1 na'r os ydyn yn edrych i mewn yn y ffal codtaddiad ar gyfer yr pecyn 1.go sydd yn ei leolwyd i mewn yn y is-pregell pecyn 1. Mae'r hyn yn cael ei datganwyd fel y pecyn 1 ac mae'n mewn forio ambell o sefygelloedd sef yr FMT ar gyfer yr pyfiadaeth, yr OS ar gyfer yr gweithrediad gefndrefn, y EO ar gyfer yr mewnbyniad ac hefyd yr allbyniad sef yr ysgrifennu ac hefyd y darlleniad oddi wrth y ffeiliau ac wedyn mae'n mewn forio yr pecyn 2 oddi wrth y cyfeiriad enghraifft.com /gredyn /pecyn 2 ac ar gyfer yr pecyn 2 mae'n galw yr ffwythiant gyda'r enw gwneud hyn i mewn yn y ffwythiant gwneud hyn i mewn yn yr pecyn 1. Felly nawr os ydyn edrych ar yr codtaddiad i mewn yn yr pecyn 2 sydd yn ei leolwyd i mewn yn is-pregell pecyn 2 oddi wrth yr gredyn pregell. Nawr mae'n dim ond yn mewnforio yr llyfrgell FMT ac gyda'r ffwythiant gyda'r enw gwneud hyn mae'n dim ond yn argrafflu y llinell sydd yn dweud symau pawb oddi wrth pecyn 2. Felly os ydyn nhw unwaith eto yn rhedeg gorchymyn fel o blaen mae gyda ni ar y sgrin y gyntaf ddwy llinell oddi wrth yr pecyn 1 ac y trydydd llinell oddi wrth y pecyn 2. A dyma sut i codio gyda'r pecynnau i mewn yn iaith rhaglenni Go. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Tan y tro nesaf, cadw saf a hwyl.